So, sut mae profiad o fod yn rhan o Sgript Lwyfan blwyddyn yma wedi bod i ti? Mae wedi bod yn gret, achos dwi wedi just datblygu gymaint do'n nhw'n sgwennu gymaint o hynna o blaen, ond dwi wedi joio fo gymaint. A hwn di sgript cyntaf? Dwi wedi gwneud rhai o blaen, ond dwi'n meddwl na hwn di'r un gorau, de. Briliant. A sut ti'n teimlo am yna sgwenner? Dwi'n edrych ymlaen, de. Dwi'n meddwl, fydd yn gret cael gweld gwaith yn ei gyfanryd lle a gweld rhai pobl eraill wedi. Briliant. A mae yna griw o pen llun yn dod, Oes, lot o ffrindiau yn dod. Briliant. So mae hynna'n braf beth jyst cael mateb gyda nhw fyd. Bydd, sicr. Cool, diolch yn fawr iawn. Diolch yn fawr.